COP30 samei hei Belém sapui bam Brazil khou area ruina Amazon forest tuang area khou hei bam bam the. Ataw November date 10 punai kahouna November 21 punai phou bam puni ni zaeng lu akhat bu la puni. Mi tuang meeting hei tabui bui sina dimkai rou kan tha twmei ta thu ai update swlou dat puni e. Country phay khatna leksku kandih kun padeihmei guay hei guang ngam puni the, India mei ni gang puni e. Heikumna kandih kun padeih scientist azu, lairik lisu heimei azu, ramei tei country tuang leaders azu hei guang puni the, tabui lam kaphian khang. Kandih khou hei climate change sw bammei tei fight sw khang ruina. Samei kiu thu kandih khou hei temperature changmei chang hei 1.5 degree Celsius ta tihian mak khang twmei tuang tammei e asei daw COP30 tuang meeting hei. Asei daw tuang theme ruina Delivering on the Paris Promise sa e. Samei kiu thu Paris, France khou 2015 khou Conference of Party 21 tangmei khou resolution keylou kummei tei tat nthuih khang twmei tuang e. Mi tuang theme ruina samei hei. Kalam thu 2015 khou Paris khou Conference of Party 21 tangmei khou hei dimkailou kummei azu nai climate change tei fight sw khang ruina. Samei kiu thu kandih changmei chang ta tichang thau mak khang hei ta fight sw khang ruina. Kumna asei daw run hei tingkum lu tangmei e Paris Agreement tang hei. Heikumna Paris Agreement tang hei Conference of Party azu hei nai kan e. Samei kiu thu conference azu hei kandih kun padeih hei nai khwan e. Kumna asei daw run thu conference hei 30 tangmei the. Paris Agreement thu conference hei 21 na de. Kummei tu tei COP samei tabui cho, mei tuang abbreviation full form khou hei Conference of Party sa tuang e. Conference of Party hei tingkum pum hei kandih kun padeih kabam kabam khou bai baina mei hei laeng e. Mi tuang conference hei asei daw run hei Brazil khou laeng the. Paris Agreement thu Paris khou laeng the, samei kiu thu France. Kummei tu tei COP samei tabui cho, Conference of Party samei hei 1992 khou hei ringcthaulou kan tuang e. Tabui bangc khou cho twpui ganv kiu United Nations Framework Convention on Climate Change samei bangc khou e. Tiki thu akumhmei nei khou ruina mi hei tabui nungc, tabui nei khou ruina mi hei adopt sw katuang cho twpui ganv khou hei Rio de Janeiro samei bam khou Brazil khou Earth Summit samei kiu thu kandih kun padeih hei climate change tei hei fight sw khang ruina. Samei kiu thu global warming hei sw bammei tei katumna di thak mak nuh mak khe, temperature gikhit gikhit bammei ta katumna di thak mak nuh mak khe twpui zaeng khou ruina kandih kun padeih guang kariuna kaphianpui bammei na si mi hei Rio de Janeiro sapui bam mei tuang meeting ta tabui kau bo Earth Summit sana. Earth Summit khou ringcthauloumei akhat nai mei tu tabui cho tiki UNFCCC, United Nations Framework Convention on Climate Change naina mei bangc khou hei Conference of Party hei nai ra kho twpui zaeng khou ruina Conference of Party hei nai tuang e. Khou hei mansei nunc kaguak tatmei samei kiu thu confuse sw tatmei tuang part akhat nai. Kabam kathuicna mi hei confuse sw e, tabui cho twpui ganv khou hei UNFCCC samei le Conference of Party samei tabui khanamei cho. Conference of Party samei ta COP ni. UNFCCC samei kiu thu Rio de Janeiro khou hei Earth Summit samei kandih kun padeih hei guang kariuna climate change ta fight sw khang hei guang kariu the. Rio de Janeiro samei tu Brazil khou hei kaphian pui ganv khou hei organisation akhat ringcthau e. Mi tuang organisation tabui khang cho twpui ganv khou climate change ta fight sw khang the, or global warming ta fight sw khang the. Samei kiu thu kandih khou hei chang bammei tei control sw khang or greenhouse gases azu pat bammei tei hei control sw khang hei organisation khat ringcthau e. Mi tuang organisation zanc ni tabui kau bo de kan twpui ganv khou UNFCCC twna kau e. Short form khou sa pui ganv khou hei khou hei members hei tapan nai, members samei tu country, country hei 200 guay nai hei ta members de. Heikumna mi tuang members nunc guay hei tingkum pum meeting bam tuang UNFCCC tuang meeting e ni. Tingkum pum bammei na kabam bai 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 ni, Paris khou, France khou kabam azu hei bammei na si. Mi tuang meeting zanc ta tabui kau bo twpui ganv khou hei Conference of Party twna kau e, or short form khou COP twna kau e. Heikumna Conference of Party hei kabam azu khou bam kan the. Heikumna first swna bammei thu Germany khou bam kan nina ni. Heikumna ataw sei kum bam nimei thu tabui tuang cho twpui ganv khou hei Brazil kabam ruina Belém, Amazon forest khou. Hei the UNFCCC samei kiu thu organisation de, society kummei de, phuam ta de. UNFCCC samei ta phuam ta de, tiki thu Conference of Party or COP samei thu mi tuang UNFCCC phuam tuang meeting ta COP sa tuang e, or Conference of Party, tingkum pum naimei ta. Kumna COP 1, 2, 3, 4 ramei tei COP 30 samei number nai khang e ni, mei number ta thu meeting bammei sing ta re. COP 30 tu e tu tei meeting bam liang tamlu sa tuang the, COP 20 tu e tu tei khou meeting bam liang chui sa tuang the. Heikumna asei daw luan Brazil khou bam nimei hei meeting bam liang tamlu tangmei the. Heikum tabui zaeng khou ruina COP 30 sa tuang e. Mei tuang Conference of Party hei tabui khang cho tabui khang khou climate change tei fight sw khang e. Samei kiu thu global warming tei fight sw khang. Samei kiu thu temperature hei industry makpui ganv khang suang 1.5 degree Celsius tihian mak khang twmei tuang tammei e. Tabui thiak chapui ganv khou hei greenhouse gases samei thay khang e. Carbon dioxide, methane, nitrous oxide, chlorofluorocarbons, ozone, water vapour. Hei guay tei control sw pui taina climate change hei fight sw khang ruina. Tabui twn khou ruina mei tuang greenhouse gases pat tuang cho twpui ganv khou hei industry khou rui the, gari khou rui the, meitow khou rui the, heikumna thingbang kaibau kei khou ruina bam nuh e. Mansei hei geilang khou rui the kadai swna thu. Heikumna greenhouse gases azuh pat bammei ti hei katumna ti the khang ruina mei hei nai tuang e. Mei guayna ling suina greenhouse gases gei e tu tei kandih chaeng puni the, kandih chaeng e tu tei climate change guang puni the, climate change guang e tu tei kandih hei kasi kasamei azuh patna aniw hei lung ngam ni tu mak khe. Tabui zaeng khou ruina mei tei fight sw khang ruina Earth Summit hei nai tuang e. Nai thina mei tuang bangc khou hei Conference of Party samei hei tingkum pummei laengna bam tuang e. Asei daw ruan November Belém samei thu Brazil khou hei area ruina Amazon forest khou hei laeng kummei hei tabui khang cho tabui ganv khou hei mei hei ni same thing de, climate change ta fight sw khang. Samei kiu thu kandih chaengmei ti hei tichaeng tham khang. Samei kiu thu greenhouse gases tei azuh control sw khang. Samei kiu thu industry rammei tei gari khou ruina pat bammei tuang puan phuammei greenhouse gases azuh rammei tei agriculture khou ruina rammei tei kazat kazat khou ruina greenhouse gases azuh pat bammei ti hei control sw khang emission cut sw twna sa e hei tei. Hei the same thing de, lam guayna link nai ngam de. Hei khang ruina Earth Summit samei tuang meeting khou ruina mei tuang Conference of Party hei nai ra kho twna nai tuang the, tingkum pummei meeting bam khang. Mei tuang Conference of Party khou hei climate change tei fight sw khang ruina conference tingkum pum naina bammei hei objective samei kiu thu aim samei kiu thu tammei akhat nai. Samei thu mei tuang tammei khang na dina ataw hei di tingkum pummei Conference of Party hei naina bammei samei kiu thu conference. Tabui cho tabui ganv khou hei industry makpui ganv khou khang suang changmei tuang chaeng samei kiu thu temperature kauh kumei chaeng hei 1.5 degree Celsius hei tihian mak khang hei di da. Industry makpui ganv tuang level le ataw tuang level le compare swpui ganv khou hei temperature 1.5 degree Celsius tiku hian mak khang twmei tuang tammei da. Heikumna 2100 khou hei temperature increase swmei chang industry makpui ganv khou compare swpui ganv khou hei 2 degree Celsius bangc khou tiilou khang. Normal range exact number ruina 1.5 degree Celsius khou hei tituan mak khang. Hei di da, tiki thu ataw kungliangmei tuang issue tabui cho tabui ganv khou hei 2024 khou hei 1.5 degree Celsius cross sw kan the, samei kiu thu hian kan the hei di da. Tihian mak khang twmei tuang e da. 2100 phau hei mei tuang chang khou na tii bam khang tw tuang e na. Tiki thu 2024 khou hian kan the. Khou tei problem samei kiu. Mei hei increase swmei kaba kiu thu kandih khou hei greenhouse gases azuh hei pat bam the. Global warming sw the or climate change azuh hei nai puni the twmei tuang kaba e. Or objective, Conference of Party tuang objective sapui ganv khou hei climate change ta fight sw khang ni sa nuh de, same thing de, or global warming ta fight sw khang hei tei ni sa nuh de. Tiki thu ai ruina kupna sa tei ne. Heikumna climate change ta fight sw khang naipui zaeng khou ruina samei kiu thu 1.5 degree Celsius ta increase sw mak khang ruina naipui zaeng khou ruina tabui sw ni tha hei the. Greenhouse gases hei tiipat mak khang twmei tuang aim e. Number 2 khou ruina greenhouse gases azuh pat bam sini tabui thiak sw nina hei de. Number 3 khou ruina tabui cho tabui ganv khou hei climate tuang finance samei kiu thu kandih khou hei climate change sw mak khang tabui thiak sw e tei tei aniu hei kasiamh ni cho. Heikum sw ta gay ni e bam sini aniu sw pey ngam mak ge, sindui mak ge tei tei. Heikumhmei zaeng khou ruina climate finance samei nai puni. Kumna kandih kandih khou, country country khou hei syan heizu heizu pakeina sw bam tuang the climate change ta fight sw khang ruina. Kummei tei tei industry makpui ganv samei hei adauh cho kummei tei. Tei kummei ganv azuh khou thu 1750 ta la tuang e. 1750 khou ruina industry hei nai kahow pui ganv the twna la the. Industry makpui ganv tu e tu tei 1750 hu thu ta la bam tuang e ta kamei ganv khou hei. 1750 hu thu nai bammei tuang temperature khang suang 1.5 degree Celsius hei tihian mak khang twmei ta tapmei na ni. Tiki thu scientist azuh ruina, environmentalist azuh ruina study sw pui ganv khou hei, earth science ruina study sw pui ganv khou hei, hei ta nuh mak ge, kalam thu mi ganv khou ta information rammei tei data hei sure rammei tei than thiak thiakna mak ge, information than thiak thiakna mak ge pui zaeng khou ruina hei ta reject sw the. Kumna ataw taw November, ataw taw 2025 Conference of Party Brazil khou ni bam man the. Kumna asei daw luan ruina lamei thu 1880 khou ruina 1900 phou lai. Tabui tu sw dan cho mi lungc khou la bammei hei tabui ganv khou hei, tabui sw dan cho 1750 lamei tiki thu 1880 khou ruina 1900 la bammei tabui ganv khou hei mi lungc khou hei temperature record swloumei hei than thiakna nai, rammei tei information than thiakna nai, or data hei clear swna than thiakna nai. Heikumhmei zaeng khou ruina than thiak thiakmei ta la ra kho, mi lungc khou industry chapchana pat the, rammei tei industry chapchana revolutionize sw the tuang pary na mak ge. Industry chapchana patmei thu 1750 di guay rui pat tuang the, theidauh rui pat tuang the mi hu mak khou. Tiki thu information mak ge, kummei tu tei aniw akumna thay nina tabui zaeng khou ruina 1880 khou ruina 1900 mei tuang period ta la the. Exact sa pui ganv khou hei 1900 hu thu tei kamei guay ta thu pre-industry twna kaw the. Heikumna mei 1900 hian kamei guay thu industry tang, 1900 tang hei temperature 1.5 degree Celsius tihian mak khang twmei tuang tammei e. Ataw hei Conference of Party COP hei zu bam bammei hei asei daw ruina 30 tangmei thina se. First swna Conference of Party hei nai kamei hei 1995 khou nai kanina, hei ta COP 1 twna ni kaw e. Khou twn cho Germany khou, Germany tuang capital Berlin twna ni kaw e. Tiki thu mi hei ringcthau rou reymei thu 1992 Earth Summit, Rio de Janeiro, Brazil khou ringcthaulou tuang e. Tabui bangc khou United Nations Framework Convention on Climate Change pui bangc khou, short form sa pui ganv khou UNFCCC twna kaw e. Mi tuang UNFCCC tuang tammei thu tabui cho pui ganv khou hei kaniw kun padeih atmosphere khou samei thu space khou hei greenhouse gases hei charyn diam gay the, hei ta normal tikei khang hei de. Tiki thu hei na ra mak ge, gas sisimei atmosphere khou pat bammei azuh ti hei control swna normal tisw khang twmei ta re kaniw tammei hei. First Conference of Party hei tabui twn bam cho twpui ganv khou hei Germany, Germany tuang capital Berlin khou first swna nai the 1995 khou hei. Heikumna 1997 khou important sw hakmei kazanc tatmei khatni da re, Kyoto Protocol ringcthaumei Japan khou hei nai dat the. Japan khou naimei tei conference kathumh lak tangmei e 1997 khou hei. Mi tuang protocol khou hei greenhouse gas tabui thiak hei reduce sw khou to twmei ta re. Kumna kazanc tatmei Copenhagen 2009 hei thu Conference of Party 15 tangmei e, a important langna sa bam tini. Kumna khat da ruina tabui cho twpui ganv khou important sw liangmei kazanc tat liangmei ataw taw swna tabui cho twpui ganv khou Conference of Party 21 tangmei Paris Agreement hei the. Mi hei 2015 khou France tuang capital Paris khou nai khou tuang e. Khatun nuna rammei tuang resolution azuh ta tabui kaw bo twpui ganv khou hei Paris Agreement twna kaw e. Mi hei sw bammei guay tabui khang cho twpui ganv khou climate change ta fight sw khang e. Kadai swna kaniw hei pinpoint loumei tabui cho twpui ganv khou hei kandih kun padeih khou bam bammei climate hei global warming hei 1.5 degree Celsius tihian mak khang twmei ta re. Kaeng kathuina Conference of Party nai bammei guay hei hei sin de 1.5 degree Celsius tihian mak khang o 2100 hei 100 khou hei 2 degree Celsius bangc khou ti bam khang hei di da. Tabui le compare swna industry makpui ganv le compare swpui ganv khou hei se chap rui da. Industry makpui ganv tu tei 1880 khou ruina 1900 phou ta sa tuang e. Mei tuang hu thu nai kamei tuang temperature le mei tang tuang temperature thu tabui nungc sina 1.5 degree Celsius tihian nuhmei twmei ta ri da. Kumna mei tuang climate change tuang lam sa pui ganv khou hei mpeyna scope dai e, kage na naimei tei kumna update sw bam tu puni e. Heikumna ataw Conference of Party hei Belém, Belém sapui bam samei ki thu Brazil tuang country, Amazon tuang forest tuang region khou hei ataw bam bam e. Mi tuang meeting khou hei tabui nuna lou katha, tabui agreement keylou katha twmei thu mi tuang meeting luai pui ganv khou hei ai chap chana update sw dat puni e. Meic guayna ta thuanc ku the zaucloumei khang tei.